Mo ha? Ha? Banana? Unsa namang oras? Alas 10 na mas gabi eh. Dili na. Dili na umangay banana. Sige na pangay banana. Alas 10 na mas gabi eh. Unsa imo ha? Si pangutan na sa imo, yung mga yung banana, di tagaan. Kataw, di tagaan. Uwaay, kataw. Oh, kataw. Kiss na sa mami. Oh, tomorrow. Nak, Lupin, listen sa mami. Tomorrow na ta mag-eat og banana ha. Kay evening naman. Alas 10 na mas gabi eh. Uy. Tomorrow na pod ha. Tomorrow kissan lang na bata. Oh, tomorrow na lang. Uy, tomorrow na. Titi na lang, titi. Mag Titi na, kaya